نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil azim. Qala Allahu ta'ala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, afdalus sadaqati an yata'allamal mar'ul muslim ilman summa yu'allimahu akhahul muslim, aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah. Banyak-banyak kita bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana selalu kita ini diberikan limpahan rahmat, taufik, hidayah, diberikannya umur, sehat walafiat, diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kekuatan anggota badan kita, dimudahkan untuk beramal ibadah. Mudah-mudahan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ini terus-menerus sampai ke akhir hayat kita, sehingga kita bisa membekali diri kita ini dengan amal ibadah untuk bekal kita menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti. Amin, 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 ya rabbal alamin. Hadirin jamaah subuh, salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di minggu yang lalu kita menceritakan bahwasanya ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi Daud alaihi salatu wasalam, "Ya Daud, kadzdzaba man idda'a mahabbati, fa iza jannahul lailu nama anni." Wahai Nabi Daud, sungguh dusta orang nang mengaku cinta kepadaku, tetapi apabila gelap malam dia tidur daripada aku. Berdusta, ujar Allah Ta'ala maanui Nabi Daud, bila orang tu bepadah cinta, tapi bila tangah malam guring. Nah, karena orang nang bacinta-cintaan itu mesti katuju baduduaan, ya lah. Nah, baduduaan. Nah, orang nang sambahyang tahajud, orang nang baibadah malam, itu istilahnya orang nang mengungkapkan rasa cintanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia melaporkan keluh kesahnya, apa masalah-masalahnya di siang hari, dilaporakannya lawan kakasihnya di malam hari. Nah, cuma jaka istilah orang pemerintahan itu, kalau inya siang tu banyak ai orang nang datang, banyak ai orang nang mengeluh, ini anu, Pak, ayo, anu, KTP ulun hilang, ini surat kada lulus, ini sertifikat ulun belum tuntung, ini siang-siang. Kadang-kadang ujar na anu nih, ujar na apa ngarannya, ujar si petugas ini, ayo ja minggu depan jar. Nah, isuk datangi pulang ka sini, jaka ada tuntung-tuntung urusan. Tapi apabila kita datang malam hari, nah, kalau nang Allah Subhanahu wa Ta'ala datang di malam hari, datang di tangah malam pulang, apalagi sepertiga malam pulang, nah, itu dihadangi banar tu. Tu langsung selesai jaka kita tu, urusan tu langsung cepat beres daripada kita berurusan di siang hari. Kalau pemerintah kita siang malam ai kada beres, ya lah. Siangnya betunda-tunda, malamnya guring. Nah, siang ngalih diilangi, malam ngalih jua misalnya tu, tu kita manusia nih lah, tu manusia nih. Nah, tapi kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau siang ngalih baurusan, malam datangi, nyata beres tu sudah. Ini ujar Nabi Daud, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi Daud alaihissalatu wassalam. Kemudian, wa kana Abdullah ibni Umar yaqumu minal laili thumma yaqulu, "Ya Nafi', asaharna?" Fayaqulu la, fayaqulu lahu la. Fayaqumu li salatihi, thumma yaqulu, "Ya Nafi', asaharna?" Fayaqulu, "Na'am." Fayaq'udu, fayakhudhu fil istighfar hatta yatla'ul fajru. Adalah Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, bangun ia di malam hari. Kemudian dia berkata kepada Nafi'. Nafi' ini anak sidin kah, Ustaz Jawari, anak Nafi' itu. Asaharna, ayo kita basahur, ujar sidin nih. Maksudnya membui bangunan. Jadi jar si Nafi ini lah kada bayang sidin nang menyuruh nih. Kena pula imbah tuntung sembahyang, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Yuk kita bangunan. Menggarak nih lawan nang anak nih. Fayaqulu na'am. Nah, sekali aja, dua kali menggarak, bangun sudah si Imam Nafi tadi, anak sidin tadi. Fayaq'udu fayakhudhu fil istighfar, lalu duduk dan beristighfar sampai terbit matahari, sampai subuh. Nah, artinya apa? Artinya ulama-ulama kita dahulu itu beribadah itu tuh kada surangan tuh, membawai anak bini, ya Allah, membawai anak, membawai bini, macam-macam. Bahkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu bila tuntung sembahyang, bila kada bangun, nah disamprut apa jar kita, diperciki banyu anak bini sidin. Kada handak masuk surga surangan tuh, ya Allah, babawaan. Nah, nya kadang-kadang ada jua urang tuh sarah urang ai. Penting aku dahulu jar. Nah, kalau kita urang nang ahli sunnah wal jamaah ini sering kita sebutkan bahwasanya amaliyah kita ini babawaan, babawaan kada surangan tah. Nah, seperti kita misalnya, seperti kita sembahyang subuh, ya Allah, jakanya anu Ustaz Firman nih atau Ustaz Azhar handak surangan, nya kada salang nang bamik-mikan lagi, azan sudah. Kita badua batiga dah, kada usah ya Hayyu ya Qayyum, kada usah kita membaca la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Tiwas buhannya lambat datangannya, jakanya kita kaya itu selesai am sudah. Kada rami masjid ya lah. Tapi karena kita ini babawaan, ada nang membawai, ada nang menceramahi, ada nang badakwah, ada nang pengajian, itu babawaan ngarannya itu, supaya barataan selamat. Nah, itu. Dan nang kaya itulah sahabat-sahabat bahari, walaupun mereka bangun malam, yuk bayangan, yuk. Nah, itu. Jadi bagus saja tuh, kadang-kadang ada kakawanan tuh lah WA ya lah, tangah malam jam 2 kah manulis anu nih, bangunan ja. Nah, ayo sembahyang. Ada jua nang menulis atau kiriman apanya kan urang berdoa kah. Teng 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 ja. Kita ini kan wahini musim HP sudah. Bini di higa kada ada parak kada apa-apa, tapi mun HP tatinggal mencari banar tuh. Treng ja bangun. Nah, jam 3 sudah nih. Ayo bangun ja. Nah, ada ja. Cuma ya tadi nang membawai nang itu tuh menjaga-jaga hati warai lagi sudah. Nah, jangan sampai ada sombong, jangan sampai ada merasa harat macam-macam. Nah, cuma membawai urang berbuat baik ini jelas bagus sudah. Man dalla ala khairin kafa'ilihi, jar Nabi. Siapa nang menunjukakan atas kebaikan, sama inya menggawinya. Walaupun imbah ma-WA tadi guring pulang urangnya. Nah, misalnya tuh nang kaya itulah, tetap bagus. Pokoknya kita membawai kebaikan tuh bagus gitu aja sudah. Napa haja itulah bagus saja. Nah, membawai nang kada baik ini kita kada umpat am sudah. Nah, jadi itu ulama-ulama dahulu itu kada handak surangan tuh memborong amaliyah tuh, kada, babawaan. Nah, itu jadi kita nih alhamdulillah ya Allah, mic-nya nyaring, kemudian tempatnya ada, lokasinya ada, kemudian imamnya ada, kemudian pulang banknya nyaring, bagus pulang misalnya. Lalu kita semangat handak ke masjid nih. Nah, nang bank tuh berapa urang nang datangan gara-gara inya bank tadi tuh, banyak banar pahala tuh. Nang jadi imam pulang berapa urang nang maumpati, banyak banar tuh. Nah, nang maulah lokasinya pang makinnya ya lagi banyak lagi sudah. Nah, jadi itu babantuan ya, sakalinya takumpulan kena di dalam surga, kena takumpulan. Nang menyumbang takumpul jua, kemudian pulang nang azan takumpul jua, cuma apa ngarannya tuh, segala-galanya kita ini saling mendukung dalam ibadah. Nah, kaya itulah daripada nang maksud daripada Sayyidina Abdullah bin Umar ini bangun malam, sidin manggarak anak sidin. Kemudian, wa kana Imam Zainul Abidin radhiyallahu anhu yaqulu, nama Yahya ibni Zakaria alaihi salam lailatan an wirdihi. Wa kana qad syabi'a min khubzi sya'ir, fa auhallahu ta'ala ilaihi, ya Yahya, law ittala'ta ala jannatil firdaus ittila'atan ladzaba jismuka wa labaqita sadida ba'da dumu'. Adalah Imam Zainal Abidin berkata, taguring Nabi Yahya bin Zakaria daripada wiritan sidin di malam hari. Ujar Imam Zainal Abidin, Nabi Yahya ni suah kada bangun malam. Kanapa? Karena sidin kakanyangan daripada makan roti. Rupanya siang tu tagancang makan, lalu langsung guring aja lagi. Sampai subuh misalnya nih. Sidin nih, jar Imam Zainul Abidin nih. Lalu faauhallahu ta'ala ilaihi, lalu Allah Ta'ala mewahyukan kepadanya. Langsung di anu, apa ngarannya tuh, ditagur urang, nang managur Allah Ta'ala. Nah, itulah para nabi itu, makanya nabi itu maksum. Ya Allah, nabi itu kadada salah. Kenapa yo? Seandainya tasalah, belum sampai dicatat kesalahannya, langsung inya berubah sudah. Kalau wali jar urang mahfuz, mahfuz itu dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang-orang saleh itu dipelihara oleh Allah Ta'ala. Nah, kada sawat 1, 2, 3 harinya baistighfar. Tasalah jua, bukannya kadada salah pang, bisa aja tasalah jua. Cuma capat bubulikannya itu tuh. Ada kita nang urang awam nang ini tasalah tuh kadada bebulik-bulik. Nah, kadada handak betobat, kadada handak baistighfar. Tahu ai pada salah gawian saurang tuh. Cuma karena kadada yang memanasihati, kadada yang mamadahi, ada yang mamadahi, cuma saurang kada hakun dipadahi. Kada hakun datang ke majelis-majelis ilmu misalnya, berlarut-larut ai salahnya tadi itu. Sehingga dosa nih banyak banar, banyak banar takumpul sudah. Nah, ujar ulama, kalau pahala itu Allah Ta'ala menerima tuh berseleksi. Kita nih sembahyang subuh nih, beribadah, mengaji, kenapa kah misalnya sembahyang kah? Itu macam-macam tuh nah, anu pos-posnya tuh. Nah, sampai ditakuni keikhlasan kita. Nah, tangalih sedikit. Jakanya misalnya kita nih 100, sampai ke masjid ini bisa tatinggal 50 aja lah kita. Nilainya tadi nih, amun ada macam-macamnya. Tapi kalau dosa, itu nyata 100% diterima sudah. Kalau dosa nyata langsung sudah. Maambil sandal urang misalnya, itu kada beseleksian, langsung kana sudah. Napa kah gawian-gawian maksiat nih. Nah, tapi diberi Tuhan waktu untuk babulik kadanya, maantar kada. Nah, ada riwayat menyebutkan sampai seharian, 24 jam. Nah, bila sudah 24 jam nih kada ada istighfarnya, kada ada membulikakan, kada ada menyesal, macam-macam, ujar Tuhan, catat. Nah, catat tuh sudah. Catat nang ini nih, ya dosa maksudnya. Nah, tapi kalau napa ngarannya, kalau kebaikan-kebaikan itu kadang-kadang kita ada nang kada ditarima. Nah, kada ikhlas misalnya, macam-macam. Nah, jadi ujar Tuhan nih lawan Nabi Yahya bin Zakaria ketika sidin malandau nih daripada bangun malam sidin nih. Wahai Nabi Yahya, ujar Tuhan, lawittala'ta ala jannatil firdaus. Jikalau engkau melihat atas surga Firdaus, sakali aja melihat, ladzaba jismuka, niscaya luluh badan engkau, wala bakaita sadida ba'da dumu, dan engkau manangis banyu nanah, jar sidin. Wala labistal hadida badal masuh, dan engkau memakai baju besi sesudah dipanaskan. Maksudnya apa? Amun ikam tuh, jar sidin, melihat surga, ikam kada bangun malam tuh, melihat surga ikam menangis tuh pang ikam. Marasa karugian maksudnya. Urang nang bangun malam ini surganya ada sudah, ada khusus. Jakanya kita dinampakakan, nang itulah balasan-balasan kita nih. Bah, kada payu lagi sudah. Pasar tuh kada rami lagi sudah. Kada rami lagi sudah nang begawi nang dunia macam-macam. Kenapa? Nyata sudah handak begawi akhirat sudah. Nah, jakanya ikam nih dinampakakan tuh, melihat surga Firdaus, ikam luluh tuh pang awak ikam. Maksudnya nah itu tuh artinya menyesal. Kanapa maka aku kada sembahyang? Kanapa maka aku kada menuntut ilmu? Kanapa maka kada ini, kada ini, kada ini? Habis kita menangis banyu nanah lagi sudah. Nah, itu. Nah, itu ya makanya surga ini pasti ada, cuma keimanan kita aja lagi sudah. Lawan balasan-balasan Tuhan nih. Apabila kita nih lah anu kurang menuntut ilmu pian, kurang duduk di majelis, kurang pengajian misalnya, maka balasan-balasan janji-janji Allah tuh bahalus. Bahalus itu aja kita kada tapi nampak. Tapi apabila kita nang ini rajin menuntut ilmu, maka semakin jelas balasan Tuhan tuh. Nah, buhan pian-pian nih lah misalnya nih, Nang kita nang buhan pian nang sudah rutinan-rutinan sembahyang nih kada tahu ai, pokoknya haur kanapa kah, pokoknya bila urang pang sembahyang. Ulun yakin banar jadi pian nang rajin nang kaya itu tuh karena rasa melihat banar balasannya tadi tuh. Rasa ganal sudah kelihatan hasilnya nih, dan kita merasakan hasilnya sudah, hasil pengajian, hasil beribadah, hasil baca Yasin, hasil itu, alhamdulillah hati pina tenang barataan misalnya. Lalu akhirnya biar kaya apa haja bini manyuruh ke pasar, tetap ke masjid dulu. Karena asa kelihatan sudah. Tapi apabila kita jarang menuntut ilmu nih, jar sebagian ulama kita nih lah, jarang menuntut, maka balasan tuh bahalus. Nang baganal itu upah dunia. Nang baganal tuh upah begawi nyata sudah. Di ke pasar nyata-nyata dapat duit jar. Tuh ganal sudah, nyata hasilnya sudah. Padahal nang itu tuh belum nyata lagi. Ada orang berjualan nih, nih sudah berangkat nih, bukannya jua pian ke pasar Banjarbaru tuh. Nah, buka sudah jual lah, tukar lah jual. Ada nang sampai siang tumpukan nang tumat, tumpukan wadai nih kada payu-payu lagi. Padahal tuh subuh tuh tulak sudah. Kada mesti jua bila kita tulak sungsung nang itu payu habis, kada mesti jua. Kalau kau misalnya bila sungsung tuh nyata sudah. Nah, tapi kalau kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bilanya sungsung tuh nyata ganal pahalanya sudah, itu pasti sudah. Ayolah, sembahyang Jumat nih, hari ini Jumat kalau nih. Janji Nabi, Nabi siapa nang jam pertama, jar Nabi, tulak sungsung nih, tuh dapat nang kaya apa? Hah? Nang kaya unta kah, apa sapi kah? Pokoknya nang paling ganal lah. Jakanya ada sapinya aja nyata lih jar. Nah, iya pulang. Itu nyata sudah. Orang kada nang datangnya, cuma kita ini kada tahu jam berapa ukuran sungsung tuh leh. Kalau kita di kota ini ukuran sungsung 11.30 gin sungsung sudah. Ada sebagian kadang-kadang 11.30 tuh masih belum baampar lagi hambal. Ini belum baampar salajur pang ini nih. Kena insya Allah aja, mudah-mudahan ya Allah, mudah-mudahan ya. Ya mun ulun ini berharap aja pang ampar aja sudah, kada masalah, kenapa ya? Kada mengganggu jua ya istilahnya tuh. Nah, menyenangkan, menyenangkan barataan. Ada nang kada tahan rematik misalnya macam-macam. Nah, itu mah terserah aja tuh lah, lain ulun tugasnya tuh. Nah, cuma maksudnya napa ya, kadang-kadang ada orang nang datang jam 11 misalnya, kaumnya aja guring masih. Kalau orang nang di, kalau sebagian ada jua masjid-masjid jam 10 sudah ada nang duduk sudah di masjid sudah. Ada orang Hulu Sungai itu kadang-kadang pian di wadah kami di Amuntai itulah, hari Jumat tuh pengajian orang di masjid. Jam 10.30 mulai pengajian sudah. Jadi nang bapak-bapak nang kai-kai nang sudah nang kadada begini, guru nih banyak orangnya kada ke pengajian sidin. Jadi pengajian tuh salajur ke masjid. Nyala ke masjid. Jadi sidin nyata dapat sapi barataan tuh sudah nang datang 10.30 tadi tuh. Ada kita nih kan kadada acara hari Jumat tuh. Mik warai baputar. Dilihat orangnya guring jua nang tukang putar misalnya. Misalnya tuh han, datang kita ada nang babulik, nah kadada orangnya aja, babulik dulu. Ada jua nang sungsung datang, soalnya singgah di warung sekalinya. Nah, ini biasanya kalau di kampung tuh lah parak masjid itu ada warung. Nah, seharusnya ke masjid dahulu, imbah tuh hanyar ke warung ya lah. Ada yang ini belum ke masjid singgah di warung, nah, makan nasi kuning dulu. Ini orang di Jumatan nih, ini kita nih kadada warung hari Jumat sini jakanya di kampung lah. Nah, imbah sudah nang al-khatib nih naik khutbah nang kedua, berapa cel jar. Nah, padahal jam 10 sidin tulak ke warung tuh sudah. Padahal dapat sapi tuh seharusnya tuh, dapat unta seharusnya nih, janji Tuhan nih. Sekalinya ke wadah Acil Jablay singgah. Di situ wae nah, sekalinya kan masigit pandudian, urang sudah nang istawu, istawu ja. Berapa cil tadi ja? 20.000 ja. Nah, Allahu Akbar ja langsung. Ah, itu dapat karungkungnya wara lagi sudah. Kada dapat hintalu lagi, karungkungnya wara. Nah, itu nyata sudah balasan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kalau kita begawi dunia itu tuh belum pasti jua. Nah, apalagi banyak dosa, makinnya lagi tahalang razaki kita tuh. Nah, jadi jakanya ikam melihat, ujar Tuhan, wahai Nabi Yahya, surga Firdaus, ikam menyesal tuh pang sudah. Kenapa maka kada sembahyang? Kenapa maka kada pang ini, macam-macam ai. Nah, itu. Kita ni pang menyesal lah kaina lah. Amun kita kada bisa menggunakan waktu kita, waktu kita banyak sama aja. Nang sugih kah, nang miskin kah, 24 jam jua sehari semalaman. Nyala, masjidnya ada jua ulun, terkadang kita ni bersyukur lawan Allah Ta'ala. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Bila bersyukur, jar Tuhan, ku tambahi terus. Bila kita kufur lawan nikmat nih, ha? Azabku bersangatan pedih, artinya menyesal kita. Ya, gurunya ada sudah. Kita nih lah mensyukur nikmat, gurunya ada. Parak masjid pulang misalnya tu lah, imamnya ada, banyak pulang imamnya pulang, kada bataha pian jadi imam, biar pian begamis kan kada jadi imam sini. Ya, kalau bila begamis kada jadi imam ja, kecuali di masjid lain tu bisa dikira urang tuan guru ini, nya ada haja kita sini nang tahu ja sudah. Kada mungkin kita ketakutan begamis ja kalau disuruh jadi imam, insya Allah kada jua. Begamisan haja tapi kada apa-apa, sini hari Jumat, hari apa, hari apa kah misalnya. Sampai-sampai nang tuan guru nang di luar tu pian ketika masuk ke masjid, masjid kita ini takutan. Kenapa ya? Banyak tuan gurunya di masjid pian tu guru aja. Pina begamisan buhannya jar. Oh, jaku nang itu tu kada mesti berataan bisa jadi imam tu, bajunya aja kita berataan tu. Apalagi nah, anu, apa ngarannya tuh, ya putih misalnya, pakaian macam-macam. Nah, jadi jangan takutan kita, napa ngarannya tuh, baamaliyah nih lah, baamaliyah manyiapakan supaya jangan manyasal kaitu nah. Pasti manyasal sudah kita sudah. Nah, dunia kita siapakan, tapi kadang-kadang kita kada sawat tarasai dunia. Nah, kada sawat tarasai, anak warai marasai. Nah, kita pang amun anaknya saleh dan salehah, insya Allah kita dapat aja jua, alhamdulillah. Cuma kita lihati anak kita ini, inya gasan inya haja kada baamalan inya. Kaya apa? Kita lihati sudah wahini, amunnya kada sakolah ilmu agamanya kadada pian kakanakan kita wahini, mana tahu di kuitannya lah, mana tahu di kuitannya. Maniga hari gin kada diperingati tu, kada diingatakan hanyar maniga hari. Mahaul gin kada dicatatnya tanggal abahnya meninggalnya misalnya, udah ai imbah sudah meninggal, rana ya lagi sudah. Kadada baapa-apaan misalnya, padahal peninggalan arwah abah tanah banyak, roko ada, lokasi ada, saurang badiam disiapakan sudah, tu nang ikam nang kaya rumah ada sudah, tu roko ada sabuah saurang, tu nang kahandaran sudah ada. Kada lawas abahnya ni anu stroke atau rabah, meninggal dunia misalnya, sekalinya anaknya mangganangnya kada misalnya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un lagi sudah, jiun mujun itu kan ya. Nah, jadi jangan, kita ni siapakan aja, siapakan. Nang paling nyaman tu pian baamalan itu tu lah, manyiapakan bakal nang itu tu. Ya tadi kita banyak bakawan, misalnya kita bila ada urang nang maulah masjid, misalnya bila ada nang masjid nang paling rami, nah aku maandak ini nah. Itu kita biar kita seandainya kena kita uyuh sudah nih. Ya jua lah ni pambangunan nang mambari-bari, manyumbang-nyumbang nang masjid nih misalnya nih. Nyaman banar tu. Jakanya malihat tu kita tu lah, atau mereka nih malihat lawan kita, ya makasih lah guru lah, makasih lah buhannya lah nyambahyang, anu sembahyang lah. Sebab bila kita masuk dapat pahala nih, jar malaikat kiriman pian, apa nih, hadiah pulang dapat, tiap hari dapat hadiah terus. Nang manyumbang sami, nang manyumbang bata, nang tanahnya lah, macam-macamnya. Nyata sudah itu sudah disambahyangi pulang. Nya ada jua nang masjid nang kada disambahyangi urang, ada jua. Langgar nang tahi cacak wara hibak. Kulir kita manyumbang ka situ, kanapa ya asa kada bapala. Dan amal jariahnya tu ya takurang lah daripada urang nang baisi sudah. Tapi amun kaya kita di sini luar biasa tu pang sudah. Nah, itu makanya jar ulun tadi kita basyukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan sampai kita menyesal di akhir kainanya. Kemudian, dan wa kana Sayyidina Umar radhiyallahu anhu rubbama tamurru alal ayati fi wirdihi minal laili fayasqutu maghsyiyan alaihi hatta yasira yu'adu ayyaman kama yu'adul marida. Adalah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, manakala beliau lewat dengan ayat-ayat di wiritan malam sidin. Bila sidin nih membaca ayat-ayat nang sembahyang tahajud sidin nih, fayasqutu atau fayasqatu maghsyiyan, saqata yasqutu, fayasqutu maghsyiyan, maka sidin tersungkur pingsan sehingga yu'adu ayyaman, diziarahi urang beberapa hari, kama yu'adul marid, sebagaimana diziarahi akan orang garing. Jadi Sayyidina Umar nih lah, khalifah Rasulullah nang kadua nih, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Itu ittifaq ulama sudahlah. Artinya ittifaq ulama kita, ahli sunnah wal jamaah mengatakan khalifah yang pertama Rasul, anu, Sayyidina Abu Bakar, yang kedua Sayyidina Umar, yang ketiga Sayyidina Utsman, yang keempat Sayyidina Ali. Ini kada boleh tabalik nih ini nih. Kada boleh nang jaka kita menyalawat tuh Sayyidina Ali badahulu atau Sayyidina anu, nah, mesti Sayyidina Abu Bakar dulu, Sayyidina Umar, itu anu dah, sudah nah ijma ulama sudah, kada boleh kita nang membalik-balik tuh. Nah, artinya kan ada orang wahini nang ini dia, nah, aslinya tuh Sayyidina Ali, nah, aslinya tuh ini nang jadi khalifah, nah itu kan lain itu. Jadi sidin nih, Sayyidina Umar nih lah, sidin ini bila malam, bila malam nih sidin nih lah membaca ayat Quran, apalah nih sembahyang sidin, hanya membaca misalnya Bismillahirrahmanirrahim, Alhakumut takasur. Alhakum, rabah pingsan. Kadang-kadang sampai diziarahi urang sebagaimana urang garing diilangi. Artinya sidin inilah, padahal Sayyidina Umar ni pian paling gagah sudah, paling jagau jar kita tuh, sampai bukan hanya manusia haja nang takutan, hantu gin takutan. Hantu banyu katakutan jua, hantu api kanapakah? Kan ada dalam kitab tuh manakib sidin nih. Kalau manusia ini sudahnya pang, syaitan haja bila Sayyidina Umar lewat jalan satu gang sini, syaitan akan jadi anu gang nang lain. Misalnya lewat di hadapan masjid, Sayyidina Umar tuh lewat, syaitan tuh jalan nang mikat tiga, mahan tuh pang, mahantas jalan lain tuh kada wani, batamuannya kada wani. Tuh syaitan tuh takutan Sayyidina Umar nih. Amun buhan jahiliyah bahari sudah nyata tuh sudah. Satu-satunya urang nang wani pangumuman masuk Islam ya Sayyidina Umar. Kalau nang lain kada wani pangumuman. Kalau Sayyidina Umar imbah pangumuman datang ka rumah Abu Jahal, Abu Lahab, bubuhan Abu Sufyan ini datangi sidin. Abu Jahal, dangarlah habar sudah lah. Napa jar Abu Jahal? Aku baislam sudah. Napa handak ikam jar? Kada wani. Amun nang lain tempeling Abu Jahal sudah. Ini Sayyidina Umar imbah napa ngarannya? Imbah baislam, pengumuman di hadapan Baitullah nih, seluruh kaum, wahai orang-orang anu Bani Abdul Muttalib, wahai ini, ini, ini barataan nah. Umar sudah baislam. Amun handak bininya jadi janda, amun handak anaknya jadi yatim, datangi Umar. Umar lewat jalan sebelah sana, jar sidin. Kalau ada nang buhan mahadang misalnya, kada nang waninya. Nah, apa pun nang panah, karis, cakap biasa banyak sagala tumbak ada di awak sudah. Coba ni mahadang cucuk sidin tu pang sudah. Nah, orang jagau ya Allah lah. Nah, enta. Tapi dasar perlu itu orang jagau tu perlu jua. Rasulullah mendoakan, "Allahumma a'izzal Islam bi ahadil umarain." Ya Allah, muliakan Islam ni, jayakan Islam ni dengan salah satu dua Umar, tasarah aja namanya, Umar bin Khattab atau Umar bin Hisham. Umar bin Khattab ya Umar, Umar bin Hisham ya Abu Jahal, ni sama-sama harat nih. Tuhan ai nah, tolong nang mana badua nih, nang manakah? Islam kuatakan lawan nang di antara nang badua nih. Nah, Abu Jahal tu didoakan Nabi jua sudah. Cuma Allah Ta'ala kabulakan Sayyidina Umar. Sehingga dengan Islamnya Sayyidina Umar ini, maka orang-orang wani sudah sembahyangan di masjid Makkah tu wani, di hadapan Baitullah. Dahulu kada wani. Ibnu Mas'ud, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud nih, handak sembahyang. Ujar Rasulullah, "Jangankan sembahyang ke mana, aku handak marasai sembahyang di hadapan Baitullah. Asal mun di rumah sembahyang nih sudah nih, handak di hadapan Bait, jangan," jar Nabi, "jangan, jangan nih kam. Tu urang-urang kafir Quraisy di mana-mana ada. Patroli inya di hadapan macam-macam, patung buhannya masih banyak lagi. Kada, pokoknya ulun handak sembahyang di hadapan Baitullah ya, wahai Rasulullah." Ai, jar Nabi, ai ja. Hanyar mangkat takbir, malapuk kapala sudah. Allah, tepuk ja tawak urang sudah. Ha, jar Nabi, bincul kapala. Yo, iya, jurang jangan kaina-kaina dahulu. Nah, imbah Sayyidina Umar masuk Islam, siapa haja jar Sayyidina Umar ganggu urang sembahyang di sini nih, hadapi Umar. Nah, diwani bubuhan urang kafir itu. Nah, itu mun kita nih pinanya preman, pina jagau tuh bagus, nang dikawal tuh nang baik-baik aja ya Allah. Nah, gunakan kehebatan kita tuh gasan melindungi orang-orang nang baik-baik, orang saleh, ulama-ulama kita misalnya. Ini nang jagaunya memusuhi misalnya, ke mana lagi han? Pokoknya guru ai, bila pian handak caramah ke mana aja, bila ada menghadapi aku di Pengaron situ, sambat ngaranku aja. Wah, tenyaman jua nanti sambat-sambatnya lah. Ini nang premannya nang mahantam gurunya misalnya, nah, hilang kendaraan sidin, hilang bannya, awas bila pian ke sini lagi ja. Ah, innalillah, napa nang itu. Sayyidina Umar tuh nah dituruti itu hebatan sudah membantu agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma sidin ini sehebat-hebatnya sidin inilah bila malam menangis. Bila malam menangis tuh pang sidin sudah. Biasanya kalau orang hebat itu, kalau orang jagau itu tuh kada badan mau menangis, anti menangis tuh. Tapi kalau Sayyidina Umar, nang jar ulun segala syaitan, segala nang hantu banyu, hantu api, macam-macam takutanan nih lawan sidin nih. Tapi bila malam sampai Sayyidina Umar tuh nih bagaris di antara mata, bakas banyu mata guguran tuh nah. Kada mau hilang, ada gurisan situ nah. Menangis malam. Saking manangisnya, ada kita tahi mata warai anak ada. Tuh guru aja tahi mata aja. Nah, pas guring berarti tuh. Nah, itu lah. Kada cukup sidin marasa, kada cukup dengan amaliah sidin nang membantu rakyat. Sayyidina Umar ni rakyat luar biasa sejahtera banar di zaman sidin. Asa kada cukup, nah, sembahyang malam, menangis sidin. Sampai kadang-kadang diilangi urang beberapa hari, mana khalifah kada begawi nih. Garing jar. Kada garing kada sidin, menangis tu pang sidin. Nah, itu. Nah, kalau kita mengisahkan kisah Sayyidina Umar ini pian luar biasa. Kadada pang pemimpin nang itu ya tadi. Mun kita kisahan bujur-bujur bisa ada nang merasa itu nah. Wa kana radhiyallahu anhu ayyama khilafatihi la yanamu lailan wala naharan. Ujar sidin nih adalah radhiyallahu an Sayyidina Umar nih di hari-hari sidin jadi khalifah nih. Sehingga lawas jadi khalifah 10 tahun. Kalau Sayyidina Abu Bakar lih 2 tahunan aja. Nang lawas, paling lawas tuh Sayyidina Umar 10 tahunan. 10 tahun tuh sampai ke Afrika situ Islam sudah. Sidin mengirim tentara ke mana-mana. Nah, munang apa Persia, Romawi nang kalah tuh zaman Sayyidina Umar nih. Mesir zaman Sayyidina Umar. Di waktu zaman Nabi masih sekitar-kitar anu aja hanyar, Makkah, Madinah, Saudi Arabia lah tuh masih sekitar umat Islam tuh 24 ribuan hanyar. Waktu Nabi lah meninggal tuh umat Islam sekitar 24 ribu banyaknya. Nah, tapi 24 ribu tuh masih kada banyak ya, sampai Banjarbaruan ini kira-kira 24 ribu lah. Nah, masih sedikit lah, belum Martapura lagi, belum lagi. Tapi ketika Sayyidina Umar ini sudah hampir separuh dunia sudah. Nah, Islam ini sudah. Nah, itu. Nah, sidin nih la yanamu lailan wala naharan. Sidin kada guring malam, kada guring siang. Innama hiya khafaqatun bira'sihi wa huwa jalisun. Guringnya sidin itu hanya bergoyang kapalanya di waktu duduk. Ya, bahasa kitanya mengantuk lah. Bila sidin jadi, misalnya jadi khalifah nih, duduk di kursi, maurus negara, kadang-kadang malam tuh kada guring sih, malam tuh kada guring, beibadah aja. Siang kada kawa guring jua. Siang nih maurusi rakyat macam-macam nih. Amun taguring jua sidin nih kapala wara ai tanah. Nah, atau nang kaya apa kah? Ada kita nih kan siang malam ai guring ya lah. Jangankan itu di majelis gin guring jua. Misalnya tuh saking nyamannya kita nih, nyamannya banar maandak kapala babaya dipandiri kawan hilang sudah. Anu nang kabila ikam bila datang tadi. Nah, kita guring sudah, hanya tadi dipandiri guring sudah. Nyamannya kita nih hidup nih han. Alhamdulillah tuh nikmat jua, nikmat jua itu jangan nang anu aku jadi ubat supaya nang kada guring, jangan itu. Nah, cuma ya paling kada kita pahadangan pengajian barang. Terus kemudian innama hiya khafaqatun bira'sihi. Guringnya Sayyidina Umar ini kepalanya sidin haja tertunduk nah. Nah, dah. Nah, itu. Kanapa maka sidin nih kada guring siang, kada guring malam nih? Wa kana yaqulu idza nimtu fil laili dayya'tu nafsi wa in nimtu fin nahari dayya'tu ra'iyati wa ana mas'ulun anhum. Nah, luar biasa nih lah. Ujar sidin nih, amun aku guring malam, dayya'tu nafsi, aku menyia-nyiakan diriku. Siang sudah kada kawa baamal ibadah sudah. Siang sudah kada kawa sudah lawan Tuhan nih nah, nang bujur-bujur nang baduduaan tuh kada kawa sudah. Guring malam sia-sia aku, jar sidin. Sayangnya malam. Nah, sayangnya malam, siang baurusan sudah lawan manusia-manusia, uma aja Tuhan malam barang gasan aku. Nah, sia-sia aku gimana kada bangun. Wa in nimtu fin nahar, amun aku guring siang jar sidin, dayya'tu ra'iyati. Aku sia-siakan rakyatku. Amun aku siang guring kasihan orang handak maulah surat, handak maurusi nang kartu keluarga, handak minta surat kesehatan, handak jar lurah datangi RT dulu babulik dulu jar. Itunya kadada misalnya kaya apa? Misalnya tuh ya kalau han. Nah, paksa ya mic-nya dimati sedikit aja lah. Misalnya jangan tersinggung lah, jangan tersinggung lah, jangan anu paai si anu ustad, wah iya am sudah. Tuh ngarannya membunuh orang ngarannya. Kita nih anu aja kita babacaan ya lah, pengajian kadada nah handak disambat tuh kadada barataan. Nah, ini Sayyidina Umar nih, ini Sayyidina Umar, klien kita, kita nih aja ulun nyata kada sudah. Aku bila guring malam, bila guring malam jar sidin menyia-nyiakan diriku, urang Allah Ta'ala kaya kada anu bahasa kitanya tuh, pabila lagi aku lagi. Siang sudah kada maurusi Tuhan sudah, malam barang aku. Amun aku guring siang jar sidin, kasihan urang itu aja sudah. Wa ana mas'ulun anhum, dan aku akan ditanya kena daripada mereka. Amun aku guring, kena di akhirat kaya apa aku, jar sidin. Pasti sudah kita mengurus diri kita, jangankan, makanya ada di antara ulama Imam, siapa, Imam Ahmad bin Hambal tu talambat kawin, Imam Nawawi kada sawat kawin. Kanapa maka jurang maka pian nang anu nih kada kawin? Aku maurusi diriku haja, jar sidin jar. Maurusi diriku haja aku ni kada beres, apalagi maurusi anak bini, jar sidin. Sebab biasanya kita ni bila sudah babini tu kan kada taurus lagi kita sudah. Nah, sembahyang asalnya rajin, babini lalu lagi anu, subuh bilang jam 10 hanyar bangun. Nah, kada kawa lagi kita. Kecuali kita nang bujur-bujur, nang konsekuensi kaya urang bujur-bujur kita nih baanu lah, aku mun kawin lah umanya lah, maka kita cari nang baagama, cari nang pina pamahaman lawan nang laki supaya nang, kemana pulang pian nih, pangajian pulang kah? Uma pangajian tarus ya, paculnya dua buting kima, kada jadi am tulak pangajian. Kima baju aja dipaculnya dua buting, kada jadi turun, kada turun pangajian lagi sudah. Nah, jar guru mana nih hilang tuh. Baanak kena pulang, anak lah menangis, handak tulak sudah. Kibit umanya anaknya, ngabah ja. Kada jadi turun pulang kita. Nah, kaya itu pang sudah. Awaiknya nih halangan-halangan. Jadi kada kawa lagi sudah. Nah, handak pol, nang handak nang di masjid seharian misalnya handak baitikaf macam-macam. Kan ada jua nang sebagian kakawan kita nang kawa maluangkan waktu, nang sudah paham, sudah badudua nih, ayo ja pian berangkat ja. Ulun di rumah aja, tinggali duit 2 juta aja. Ada jua nang kaya itu. Ada dari kita nang ini nih, hanya tulak 3 hari, anu, tulak nang ka Amuntai haja bilang kada kawa balawas misalnya kita nih, handak tulak begawi haja, hanya ada sampai bulik cepat ja. Ini anak menangis, anak garing ja. Kan itu masalah nang dunia tuh kada tapi kawa macam-macam sudah, apalagi kita nang baistilah nah, baamaliyah misalnya nih, bah. Sakali bulik ka rumah jam nih, pian kada bulik nih sampai jam 9 kena. Galau aja tuh di rumah tuh nah. Mutar, mutar, mutar. Ini kita datang, anu, masakan nasi, tasbih makan surang jar. Tuh tasbih tuh nah, sanga tasbih tuh. Misalnya kan, ada tahu anak bihira, anak menangis ini macam-macam. Isuknya imbah tuntung salam, brrr, ja bulik kamu sudah. Kada lagi sudah. Ya kaya itulah kita ni manusia lah sudah. Nah, jadi ini keluarga tuh lah, kita ni keluarga nih. Bini tanggung jawab, anak tanggung jawab, ya Allah. Terus itu nyata tuh deh tanggung jawab kita tuh kena hari kiamat tuh. Nyata sudah. Kita ni kadanya maulah wara pang sampai hari kiamat bertanggung jawab. Wa ana mas'ulun anhum, jar Sayyidina Umar, aku ni ditakuni Tuhan kena. Bemasalah kena aku ni di hari kiamat seluruh rakyatku ni nah. Nah, bah pian nah, menang pengalaman jadi nang RT misalnya, pengalaman jadi macam-macam. Handak guring. Assalamualaikum. Anu, Pak ai, anu, ada ular di rumah ulun, jar. Ular haja pada ulun RT urang. Kada wani menangkap, ya lah. Nang janda-janda nang kada bisi anak lalakian, kada bisi laki macam-macam, makinnya itu jangan, nah datang pulang acil ja ke sini pulang, jar. Maksudnya tuh nya kada bisi laki, mangkatakan galon aja. Itulah tugas kita. Amun kita kada menambah bakunci rumah misalnya, macam-macam kita tapi ada kita. Apa kita? Sakit banar di akhirat. Sakit banar itu sudah. Nah, tapi bila kita berhasil, pian berhasil nih, masya Allah, kita nih sudah kada baamaliyah, sudah kada baamaliyah nih sudah. Tapi dengan berkat urang kawa baamal nih, semua amal urang tuh kita barataan. Semua amal urang tuh kita barataan. Nah, ya Allah, nah itu tuh. Jadi luar biasa. Nah, cuma ya ini kisah aja pang lagi ya Allah leh, kisah Sayyidina Umar nang kaya ini. Pokoknya jangan ada nang merasa, nah, sidin ini menyindir, sebenarnya kadada, itu aja sudah. Kadada. Nah. Ya pengajian biasa aja nang kaya ini sudah ya lah. Nah, iya. Ya ulun badiam sini jua han, gurunya kada, jakanya guru ni, guru ni lah guru urang luar. Ujar panitia jangan lagi sidin dihiau ujar nah. Gitu. Cari guru lain haja. Bahari kan kita kalau napa mah ya sidin tuh nah. Berapa garang bari sidin tuh? Nah, aku 300 nambari nah. Asa jangan ngintu, cari nang lain aja jar. Nah, tuh urang tersinggung tuh. Jago ke mana? Aku lagi badiam sini sudah. Ada dia bawa upah-upahan urang. Nah, itu tuh lah. Dangarakan haja kita, ngaran pil tuh ada nang padas, ada nang pahit, ada jua nang anu, amun pian ni anu kira-kira paracetamol tahan haja kalau sudah. Ini bila tukaran obat anu mixi anu Minigrip ada lah jar. Insana ada lah jar. Saurang sudah bajanggut Insana aja masih obatnya. Insana itu tuh nang kakanakan nang 5 tahun. Nah, itu maksudnya tuh. Nah, jadi luar biasa Sayyidina Umar nih lah, sidin siang malam macam-macam. Wa kana, kemudian wa kana Bishrul Hafi rahimahullahu ta'ala, Imam Bishrul Hafi nih salah seorang aulia Allah Subhanahu wa ta'ala. Sidin ini ngaran sidin ini Bishrun Al-Hafi, itu gelar. Hafi itu artinya urang nang kada besandal. Karena sidin ini bila tulak pengajian adalah batis ini kada besandal, buliknya kada besandal. Jua nang mama pian kada besandal? Ujar sidin, karena ada aku mendengar Nabi bersabda, ujar Nabi, debu urang nang menuntut ilmu nih lah, maka debu-debunya nang ini segala macam-macamnya nih, batis kita nih bedebu, maka semua debu-debunya nang itu kena menjadi penghalang daripada api neraka. Kita nuntut ilmu tulak pengajian tulak macam-macam, batis ni kena segala bedebu-debu itu, debunya orang menuntut ilmu tuh itu penghalang daripada api neraka. Nah, makanya kada besandal jar sidin. Mun wahini kada besandal, tukarakan sandal tuh kan. Nah, kada besandal ja. Nah, nukar sandal ja. Nah, padahal sidin ini maamalakan apa ngarannya, karena kelebihannya ada. Nah, nih Imam Bishrul Hafi nih, sidin ini saban malam, saban malam tuh pang sembahyang nih, lalu ditakuni urang, "Ala tastariha laka fil laili sa'atan?" Kada istirahat lalu-lalu kah pian, biar sajam kah atau napakah, samalaman mulai imbah isya nah, bayang-bayang tasbih macam sampai subuh, sakaya itu pang sudah. Sampai menangis, riwayat lain bini sidin menangis. Kanapa menangis bini sidin nih? Malihat batis bananah, ini banu bedarahan. Ma bang, baru duduk ai bang, sudah istirahat sudah, sudah istirahat sudah. Jangan terlalu anu pian, kasihan tuh batis pian bedarahan sudah. Jadi ujar sidin apa ya? Qala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad qama hatta tawarramat qadamahu. Sesungguhnya Rasulullah itu sidin badiri sembahyang nih sampai bangkak batis sidin. Wa qatara minhuma dam, dan menitis darah. Ma'a annallaha ta'ala qad ghafara lahu ma taqaddama min dzanbi wa ma ta'akhkhar. Rasulullah tuh jar sidin nih bangkak batis, bedarahan tumit. Padahal Rasulullah ini sudah diampuni Tuhan dosa sidin dahulu dan akan datang. Nabi kita ini kada berdosa lagi sudah. Tapi sidin nah, nang zuhur, asar, maghrib, isya tuh nyata sudah. Nih, bilang kada beistirahatan. Tuh Rasulullah sampai bangkak jar sidin. Bagaimana jar sidin, fakaifa anamu wa ana walam a'lam annallaha ta'ala ghafara dzamban wahida. Aku ni kada tahu jar sidin. Aku ni kada tahu apakah dosaku ni terampuni kah kada kah sudah. Rasulullah nang pasti diampuni tu jar sidin, bilang bangkak batis sembahyang. Kita nang ini jar sidin kada tahu diampuni kada kah. Masa guring semalaman sih. Nah, mudah kaya itu Tuhan. Nah, imbah itu malah di batis kawan nah pina bangkak lah situ lah jar. Malam tadi sakun aja nah. Jadi artinya napa ya? Artinya ulama-ulama bahari nah itu tuh takutan, takutan banar. Rasulullah ini kan napa maka sidin nih rajin bersembahyang, afala an akuna abdan syakura jar Nabi. Apakah aku nang ini kada hindak menjadi orang nang bersyukur? Aku ini diampuni Tuhan dosa sudah. Amun kita nih lah seandainya ada pian sembahyang malam, kayaknya ada. Imbah itu taguring satumat, tamimpi. Akulah Syekh Abdul Qadir Jailani ya. Dalam mimpi nih. Aku nih melihat di Lauhil Mahfuz bahwasanya ikam ahli surga sudah. Bangun kita bisa kada bersembahyang lagi sudah. Bisa kada turun ke masjid lagi sudah. Mawarung aja nah. Kena malam minggu tulak, nah jogging jua nah, tulak macam-macam. Asalnya rajin banar begamis baju macam-macam, napa maka pian pina kada kelihatan lagi. Tuh urang-urang nang kada diampuni haja ngintu. Tuh urang-urang nang kada tantu masuk surga, aku ni sudah. Ada Syekh Abdul Qadir Jailani bahabar lawan aku, aku ni ahli surga sudah. Nah, ya gitu tuh kita, mun kita tuh bisa kaya itu tuh. Tapi kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam udah dihabarakan, ku ampuni jar Tuhan dosa-dosa ikam nang tadahulu akan datang, kada bersih barataan. Langsung Nabi, Allah, makasih ya Allah, Allahu Akbar. Nah, itu pang basyukur pada diampuni tadi tuh. Nah, banyak ya, Syekh Abdul Qadir Jailani kan riwayat tuh. Syekh Abdul Qadir Jailani nih didatangi oleh nang cahaya nih. Basembahyang datang, "Hei Syekh Abdul Qadir Jailani, mulai hari ini apa nang aku wajibkan Sudah kada usah, kada wajib lagi sudah. Nang dahulu aku haramkan, sekarang halal bagi ikam. Akulah Tuhanmu, ujar nang cahaya nang tarang di kamar sidin tadi nih. Imbah tuntung sembahyang tawak sidin, dasar iblis jar sidin. Nah, langsung kada basuara lagi. Jadi ujar nang anu nih, suara ada pulang. Di mana ikam tahu aku nih iblis? Aku nih, ujar si nang suara tadi nih, sudah 70 aulia salehin sudah, sudah 70 ulama sudah nang kusampaiakan nang kaini nih. Barataan kada sembahyang lagi sudah. Imbah kudatangi, akulah Tuhanmu, sekarang aku halalkan nang aku haramkan, dan nang dahulu aku apa, nang bebas saja ikam sudah. Nang 70 wali jar sidin, 70 wali nang barataan nih, nah, merasa bebas sudah. Ikam kanapa maka tahu aku nih syaitan? Ujar si Abdul Qadir Jailani, ikam bapadah aku halalkan nang apa aku haramkan. Itu tuh nah aku tahu pada ikam tuh syaitan. Kada mungkin Allah Ta'ala mahalalakan nang haram. Bila sudah haram tuh haram aja sudah. Ayolah, amun pina nang, ya, nang haram tuh bahalal, ya lah. Nah, itu berarti itu nyata syaitan sudah berubah hukum sudah. Nah, itu jar sidin. Nah, Imam Bisrul Hafi nih sidin sembahyang malam macam-macam. Jadi jar sidin apa ngarannya tuh, amun aku nih kada pasti lagi diampuni kah kada, makanya aku jadi sembahyang tarus jar sidin. Nah, ada kita nih ya, jar ulun lah, intinya tuh kita nih lah, nasihatnya nih. Amun kada kawa nang sembahyang macam-macam nang kaitu, paling kada nang wajib nih barang jangan tertinggal ya lah. Sempurnaakan nang wajib zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Amun kita asa kada yakin kita nih ditarima atau kadanya, tulak ke masjid. Aku di rumah nih jar, asa kayapa yu lih jar, asa bacaan pina kada baayat-ayatan, imbah Fatihah. Anak mandi, saurang barabah sudah. Ah, jar anak sudah tuntung kah basembahyang, kadada ayatnya. Sungsung banar, baju gin baju Golkar dipakai pulang. Kita nih sembahyang surangan nih, kupiah kadang kada bakupiah, ya kalo. Kadang-kadang rumah kita tuh ada ya macam-macam ai. Namun handak lebih yakinnya, handak pasti ditarima jar ulama sembahyang tuh berjemaah, harus tulak ke masjid. Nah, kenapa yo? Sudah kita sering sampaiakan, urang nang sembahyang bajamaah itu tuh dilihati Tuhan imamnya dulu. Sakalinya imamnya kahilangan kunci kandaraan. Misalnya, mana aja lo kunciku lah jar. Imam membaca ayat nang inna anzalna taka wal asri misalnya. Nah, gitu nih. Layau sidin nih pinanya nih. Lihati saf pertama, Bang. Lihati. Soalnya barataan mamikirakan ka pasaran haja hari ini nih. Ada nang sangkal macam-macam macam ai. Lihati saf kedua pulang. Seandainya jar ulama gitu tuh lah, kada ada nang khusyuknya nih. Tapi rukun nang baudu sudah, aurat ditutup. Jangan pahamannya ada jua pian gini. Berarti Ustaz lah jar, mun nang tapih balubang sadikit-dikit haja mun bajamaah tu ditarima Tuhan lah jar. Atau misalnya nang tahi ayam kah tu ditarima aja kalo, atau misalnya kada ingat baudu, gitu kita kada lah, tatap itu tu harus itu, maksudnya hati kita nih, hati kita ini kan layau macam-macam, kamana-mana kah ada nang mulai nang mangatam, mulai batanam sampai mangatam tuntung sembahyang, mulai manjual ka pasar sampai tuntung ulihan mahitung duit, basalam tatawa sidin. Napa? Asa baduit sudah. Kanapa yo? Nih, mahayal mikirakan cara manjualakan tuh. Nah, sembahyang bajamaah ujar apa dalam kitab Kifayah Atqiya disebutkan, maka Allah akan memandang, Allah akan terima sembahyang mereka nang di situ karena bakumpulnya menyembah aku nih. Karena hakunnya bakumpul untuk taat lawan aku jar Tuhan. Jadi mana dah, beborong aja sudah, tukari barataan. Maka ada lima buruk, buati ha ngintu tuh kada apa jua. Nah, modalnya tuh, kaya itu tuh, beburung Tuhan manukari urang sambahyang bajamaah, tapi amunnya ada gurunya, ada situ nang khusyuk, ada nang ikhlas macam-macam tuh nyata batambah nilainya sudah. Nah, paling kada kita nih sudah tapi kawa sembahyang tahajud misalnya, kada kawa malam macam-macam ai kita nih, ya siang lapah macam-macam. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Nang lima nih kita tambahi, kita bujur-bujur sembahyang, kemudian bonus-bonusnya kita tambahi lawan pengajian. Nah, kemudian baitikaf di masjid, pahadangan nang pengajian tuh barang. Nah, ada yang ini pulang nih, kita sembahyang apa, sembahyang apa ngarannya nih? Sembahyang isyraq pulang. Napa jar Nabi kita, "Man shalla subha fi jama'atin summa yazkurullaha ta'ala hatta yatlu'a syamsu." Siapa nang sembahyang berjamaah sembahyang subuh, kemudian dia berzikir sampai terbit matahari, kemudian sembahyang dua rakaat, maka seakan-akan inya bahaji, baumrah sampurna, sampurna, sampurna. Maka insya Allah, kaina kita bila sudah melihat balasan yang disiapakan Tuhan tuh, alhamdulillah aku semalam umpat pengajian, alhamdulillah aku tiap, mereka bahaji tarus ke tiap minggu. Ih, bahaji tarus, bahaji sembahyang subuh sampai isyraq, satu, nang kadua kena Jumatan sembahyang pulang, bahaji pulang tu jar Nabi kita. Ada kisah kalau orang ni lewat di pakuburan, untungnya orang ahli dunia ni jar nang di kuburan, untungnya bahaji ampat kali sabulan. Uma pabila ampat kali sabulan aku bahaji, duitnya ja kadada manabung-nabung. Tu nah, bila ikam tu orang ahli dunia ni dalam kubur basuara nih, bila tulakan sambahyang Jumat, empat kali tulakan nih sama dengan empat kali bahaji. Nah, berarti hari ini kita dua kali haji nih. Haji sambahyang subuh, haji saimbah mangisahi lalu babulangan barataan aja. Haji sudah tahu lah aja. Manulis ya nah haji anu, haji anu naham ya. Lain maksudnya pahalanya. Nah, itulah di antara sedikit tausiah kita, pelajaran kita. Mudah-mudahan ada barokah manfaat dan tidak ada tujuan kita kecuali untuk diri kita memperbaiki barataan. Mudah-mudahan selamat barataan dunia wal akhirah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Astagfirullah.